Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindo na kanal, nha nome é Nilton Levy e pa bo ki novato por aqui, ba ta inscreve. Hoje nu ten un convidado especial, Simão Borges. É modi? Tá bom. Tranquilo? Tranquilo, ya. Cumprimenta pessoas na casa. Lá um abraço, boa noite, bom dia, boa tarde. Deus ku recebel di coração, kel é Simão Borges ku nhos. N ta spera ma nhos ta obi um pouco di nha percurso e ma ta inspirau, tá bom? Simão Borges, jovem que nasce na cidade de Praia, cria um pouco na Tarrafal, mas nos últimos tempos brava conquistal e é lá que sa ta reside com sua família. Certo. Mas antes, quem que é Simão Borges? Bom, Simão Borges é um jovem simples, humilde, sima bu fla, nasce na cidade de Praia, cria entre Tarrafal e Somada, tá bom? Yeah. Então, mi, mi é um jovem que, que tem aquele, aquele sangue badiu, tá corre no corpo, de batalhador, de rabidante, assim mesmo. Yeah. Que ele é Simão Borges. E bu dedica à música desde quando que você está na, nessa área? Bom, na área de música, pode falar como intérprete, canta próprio, tá escreve, tá compôs, pode falar desde 2007. 2007. 2007. E você começava sempre com rap ou no, no início tinha outras influências? Bom, na verdade, nunca quis ser um músico ou o que que, que, que vida encaminhando para ser hoje, assim, uhum. E começa na, de uma coisa, pode falar de uma forma mágica, pode chamar assim, para morrer. Quem que escolhe aquele? Ele que escolhe. Yeah. Chama assim, para morrer. Foi num encontro de igreja, na, na Igreja Nazareno, na Palmarejo, com os jovens, bem, textura lá na praia, então congrega com isso. Yeah. Não dormir de rapaz, aquele camoiar, aquela amizade, aquela esparguetada, outro cru, outro bem cozido. então, no sábado eu tive música de um cantor gospel, tio famoso que é Fernandinho, derrama tua Shekinah. Yeah. Tem um jovem de meu que é maluco também, cabeça que pronto, assiste lá na Brasília, ele é pastor lá, e faz seu curso lá, e tem sua família lá, gosta, chama Kevin, ele é de Santo Antão. É bem tarepa, força o moço Gerson de Sala, tá toca na piano, então naquele coisa, eu falei assim, eh, mano, fazer um grupo de, de rap evangélico. Eu falei, não, mas aquela música é de bandido, sei, que esse tempo, minha mente tinha aquela mentalidade, para morrer, rapaz, eu sou bife, eu sou coisas de bandidez, entre aspas, que não estou vivo em termos de rap, nunca tinha bons exemplos de rap crioulo que não conceba pô, na, na atualidade. Tinha assim, me particularmente, tinha um preconceito que lá. Então, bem, goza com o rap, de aquele, rap, aquele, aquele outro. Eu falei, não, mas tem um bom letra, o rap é fixe. Eu falei, xixareira, mano. Aquele pastor está com nós na igreja amanhã, mano. Então, graça toma. E de lá, que os vai ficar mais sério. Tem trabalho que não está fazendo na cadeia, não leva rap evangélico para a cadeia. Então, depois tive uma aceitação de uma forma inesperada também para a maioria de, de, de pessoas são assim, responsáveis da igreja, o pastor Armando Sanogueira na tempo, Yeah. seu filho Elias também e outros membros que batem entra, batem dando aquele incentivo, no leva rap para cadeia, no leva rap e gospel para para comunidades. Hoje tem jovens que que tá fazendo que não muda essas vidas e mim onde que é. E coisas é show. E Não qual tá- que é, qual que é a diferença entre rap gospel e que os outros tipos de rap? Qual que é a diferença que tem? Eu estava num programa de ritmos de poesia, não sei se eu cheguei de ouvir, está na RCV Macho, cada mal, a Biro. As pessoas mesmo perguntam. Yeah. Então, a Biro acaba de dar uma resposta que, Você concorda? que xintão, Ok. é xintão. Eu falo assim, tudo rap é rap gospel. Yeah. Tem que fazer um documentário que, que canta, chega naquele ponto ali, que fala tudo rap é rap gospel, muita pessoa pensa, não, tem rap consciente, tem rap aquele, tem rap aquele outro, aquele, aquele outro. Então, canta faz assim, explica, fala, no início, o rap vem como uma arma de intervenção, uma arma de luta, é bem para trazer uma consciencialização, é bem para trazer uma revolução, yeah. todos? Então, é onde que vem aquele fonte, é aquele que é a essência daquele coisa. Agora, esse é dinheiro. David, que é superintendente da Igreja Nazareno também, não naquele documentário, faz esse dinheiro. Ele tem uso bom, se você um bom uso. Mas tem um uso mau, se você um mau uso. Mau uso. Então, tudo rap para mim é rap gospel, é rap consciente, é uma coisa positiva. Mas em termos de gospel é, é pregação, está baseado nas coisas que são na Bíblia, não? Exato, na Histórico Bíblia, bíblico está e- falando de Jesus direto próprio, de Deus direto, assim. Então, a única diferença em termos de conteúdo que eu se traz, que é que você E cria voilà. fazeba kel kel paragem pamodi oji mas bu kumesa la ku rap gospel mas bu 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 perkursu muda e kuandu foi dipôs ki bu ba pa Brava ou modi? Sertu, N tive 10 anu ta fase nu tive em cheio sima N fla di vez di Kadias e Tenda El Shaddai na tudu undi ki ten forma di resgata alma di pesoas nu stive ate nu stive na Gamboa 2015 foi foi algu tanbe inéditu pamodi nu tinha kel inda kel prikonseitu tanbe di nu ka pode kantaba na festivais etc tal pamodi pesoas mundanu e kuzas mundanu ma dipos tanbe bu ta ta Deus ta ba ta fla kel kuza koz verdadi verdadi ta libertou ka sima relijion ka debe prendeu debe libertou ma ku konxe propi igreja bu ta liberta bu sa ta odja nton liberdadi ben di la i oji en dia N ta faze otus tipu di jeneru muzikal pamodi nes ultimus 2 anu pamodi dipos ki N bai pa Brava trabalhu ka sime un ilha ki N ta ama txeu tanbe ki N ta atxa ma ma ten txeu a faze la i ten txeu talentus na várius árias pa se beleza pur izénplu ki é konvidativu un ilha sabi di sta ka si mas ki ki N pode fla para na ténpu para na ténpu entri aspas pamodi tanbe é di lokal sa ta faze se trabadju pa dizenvolve mas ten mas ki nu pode faze komu rikursus umanus nton N atxa jovens ta kanta kizomba ta la abaxu ten izénplu ki N pode da li si nhos ka konxe pode ba piskiza 3D ten Ricky Mendes ten ten várius otus ka simé ten un grupu la di seti sol seti lua undi nu ten Rosa Rosa Borges i bandas músikus ki ta toka propi ka simé ta toka i ta toka ben ka si N fla ok txa N tenta un stilu diferenti já agora N ka tene N ka sta na kel ministériu xekiná pamodi nu sta paradu ka ken sta na se ladu na se trabadju pamodi dekorer di vida tanbe bu ta ten otus prinsípius. Komu nunka N tive kel sonhu di ser artista, má sin, múzika éra komu un instrumentu di lebaba kel kel transformason na vida di pesoas. N fla, no, purki nau N odja un stilu diferenti? I nton, la ki surji. Un poku kontraditóriu di ki bu ta pregaba ô di ken éra bo kuantu mensajeru. Muda pratikamenti radikalmenti di jéneru muzikal, talvês di kontiúdu ki nu ta ben odja-u ta kanta oji é ka é ka ta distansia di ki bu éra. Bon, pesoas ki ta odja di fóra ta odja-l sin, má mundu sta en konstanti transformason. Kantu bu éra kriansa, bu ta pensa kómu kriansa, dipôs ki bu é jóven, bu ten ki pensa kómu jóven i aji kómu jóven. Ô ki bu é adultu, bu ten ki ser kómu adultu i aji kómu adultu, bu ten responsabilidadis diferenti. Nton, ó ki bu ta konxe, pur izénplu, mi pode fla si mi, nhas família é katóliku, nos tudu é katóliku, é difísil bu fala di bu konstruson na Kabu Verdi, ki é un país katóliku, nu pode fla asin, oji nen tantu, entri aspa, pamodi pesoas dja é sô na nómi, ka sa frikuenta. Bai Nazarenu, Bu tive un mudansa. I dipôs bo bu ta ben odja kel kuza, ta konpara kes dôs kuza i bo bu ta konstrui bu própi fé, bu própi ideolojia, bu sa ta odja? Nton, pesoas pode julga-u, má Deus ta fla pa nu ka julga. Nton, ku ténpu bu ta ben odja di fatu ma é ka kel ki pesoas ta pensa di bo ki ta faze-u ser bo, é kel ki ta konstrui-u. I si bu tive un bazi fórti, bu bazi é fórti, el ta permanese, un dia pesoas ta ben rekonhese. I kal ki é bu ligason ku igreja oji? Inda sta fórti ô bu sta más auzenti? El sta fórti, el sta fórti i N ta fla si, igreja en si sta fórti. Agora, en termus di relijion, el ka sta tantu fórti kómu antis. Pamodi bu sabe, mi N kaba pa odja ma relijions ten stadu ta ta fuji txeu di padron, di padron di Kristu Jezus, bu sa ta odja? Nton kel-la ta dexa-u di ô ki bo é adultu, bu ka ten más pasiénsia pa dura, pa atura sértus kuzas. I kandu bo é jóven, asin, ta fla más na na kel flor di idadi, bo é más dinámiku, bu ta uzadu, bu ta ser, bu sa ntende kuzê ki N sta fla-u? Ta atxa jóvens na ivanjelismu, etc. Tal, ka ta pagadu nada, bu sa ta odja? Nton tudu kel kuza la, N ka sta fla ma es ten ki ser pagadu, má más valorizadu, bu sa ta odja? I ménus exploradu. I kel-la é relijion ô igreja ki ta faze isu? Relijion. Relijion. Pô, relijion é instituison. Ok? Igreja, igreja nau. Igreja ta fala-u di union. Bo é un igreja, bo é un pédra di kel igreja. Ami é más un pédra di un igreja. Nu sta li dôs na nómi di Deus, nu sta un igreja. Intende? Nton é kel diferénsa la ki ki pesoas ten ki intende, ma i relijion é un inpreza sima kualker otu inpreza. I mi N ta N ta difini, N ta difende ma relijion debe ten se spasu pa e trabadja di un forma legal. Nton ten muntis pastoris ki sa ta sa ta bandi pa otu ladu, mesmu sen kre o konsientimenti, na kel kiston di materialismu i etsétra. Bu sa ta odja? Imajina, pastor ten féria, krenti ka ten féria. Krenti ka pode ten féria, si dexa bai igreja sta na pekadu, bu sta ntende? Ô nton algun kuza mariadu sta kontise ku el, pamodi kel otus kristons ka sta odja-l la, bu sta ta odja? Si bu ka sta partisipa na misa ô na kuza, bu bu sta na algun kuza mariadu, bu sta ta odja? Nton é kel ideia la, bu sta ô nu ta kria un igualdadi di dentu la mé pa tudu, bu sta ta odja? Pamodi si un inpreza, mi N ta da dízimu ô N ta da oférta ô N ta kontribui di un kualker manera, N ten ki ten un dividendu pa ser justu, bu sta ta odja? Nton relijion nunka ka ta ser justu na kel atu la. Sa ta igreja sin, igreja sin, kel konpartilhar di pon, bu bai nha kaza, nu konpartilha, nu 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 da Deus grasa, bu toma bensu si mi mas grandi ki bo, o mas pikinoti, sa ta odja. É un kuston di kultural tanbe txeu. I brava oxi, bu fala ma di kel sosiedadi di braviensi i kel mairasmu ki ten na Brava o kel poku dinamika é dividu a kuzê? É txeu jóven ki imigra pa stranjeru ô ten otu motivu ki ta leba a isu? Acho ki un motivu sima nu sta fla é un kuza kultural, bu sa ta odja nos é un país ki nu ka ten kel nu ka ta kriadu kel amor a luta pa téra, sima bu fla la bu ta pirmiti-m uza kel nos konbersu antis di es intrivista, bo é grasioza. Monti Grasiosa li na Tarrafal, désdi ki Tarrafal é Tarrafal, es sta li, o kal sta li, bo sta li. Bu intende? É un modi ku ta mostra bu identidadi, ma bu, ya, bu krê ten kaza, bu ten karu, bu krê ten dinheru, mas pamodi ki bu ka pode ten el na bu téra? Bu sta ta odja? Pamodi ki bu ka pode kria kondisons pa li? Nu ten ki ba traze di la pa nu ben poi li sénpri i fika na kel kuza, dipôs ben bu ka pode goza-l, bu sta duenti, prublémas di saúdi. Brava ta sufri txeu di kel-la, bo jovens ta odja kel kuza la e kel iluzon, N ta fla-u, é iluzon pamodi ka ten nada, si bu tene un padás di pon bu ba ta panha u konsigi kontribui pa u apoia bu país. Mi sta la na Brava, ma la tanbe é Kabu Verdi, bu sa ta odja? I kel ki N pode faze através di múzika é kel kuza, é múzika nha nha objetivu, torna kel mé gospel, através di múzika leba un un revoluson, un transformason. Non ser rikonhesidu, famozu, etc tal, ma pa mi mas inpurtanti é através di musika konsigi movimenta kel nukliu ki é ser umanu pa un pa un kaminhu midjor. I brava jovens sa ta emigra txeu pamodi ten pitison, familias ta atxa ma la ten midjor kondisons, ma N ta kridita ma es tudu na ses korason es ta kria Pa brava serba Merka na Kabu Verdi. I nu sabe ma Kabu Verdi é un arkipélagu i pur isu nu ten várius ilhas ki distanti di kunpanheru. La na Brava nhos ta xinti ma nhos sta fóra di Kabu Verdi? Bastanti. Bastanti fóra. É tipu bu korta un brasu bu poi la, bu fla bo N ka meste-u, tio ki meste-u N ta buska-u. Má di tudu manera bu ta xinti ma Kabu Verdi ta xinti falta di kel brasu. Ma N ka sai kuzê ki sta ta pasa ki kel korpu ka sta konsigi liga kel brasu, sa ta odja? Ma N ta kridita ma nos governantis, si es odja es intrivista, es sa es sa faze más isforsu, ta sta ta meste un kerer, un kerer más forti, sa ta odja? Ten poku algen, ya, tipu si dja nu ta dislexa, etc. Tal, povus di Brava é morabi, é un povus mansu, es ka ten txeu kel. Konvikson, bu di luta, di di faze kel barudju, bu ta ntende? Tipu badiu ta fla, badiu bu ta odja bu ta konxe, bu ta ntende? Normalmenti na tudu ilha ku bai, o ki txiga un badiu bu ta odja bu ta konxe, talves pamodi kel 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 forma di ser, N ka sabe, algun kuza asin. Ma bravensis es ka ten mutu preokupason ku, entri aspas, ka tudu, ku ku kel kuza la di di luta mas forti. Ta xinti na peli, bu ta odja barku, é so barku ki ten, barku ka ta bai, lojas ta fika paradu, pratilera pratikamenti vaziu, munti ikonomia ta ta stagnadu, ten ki presu dja ten ki ser otu, povus di bravas ta pasa mal ku kel kuza la, i bu ta xinti injustisadu pa un sertu parti, pamodi bu ta odja ma podi kriadu midjor kondisons, ma pamodi ki ka ta kriadu imidiatamenti, bu sa ta odja? Mau kuza ki kontiseba na Fogu, pur izénplu, Fogu Brava é irmon, el é mésmu, sa ta odja? Má é ti ki kontise kes kuza pa ben mobiliza, etc. Tal, lamentável. É lamentável, izatu. Lamentável. É algu ki governantis, pesoas ki sta frenti di país debe odja i debe da más atenson, ka simé leba kuza ki nu pode faze, leba pa la, pa ki ten tipo kondisons di pesoas permanese i dizenvolve i kria ses ekonomia. Só pa nu ka ten txeu jovens ta imigra buska di otus lokalidadi pa vivi na buska di midjor kondisons, pa ningen ka ta kre sta na un sidadi undi ki ka ten inpregu, undi ki tipo ta pasa tenpu sen ten un alimentu ou ta ten difikuldadi na pasa nissidadi ta pasa nissidadi Ya, é konplikadu. Ten famílias ki ki bu ta odja si si ka ten ningen na Merka pa manda bu sa ta odja, e kel kuza fika ta dipindi senpri. Kabu Verdi inda tene kel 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 kuza di sta senpri ta dipindi di fora bu sa ta odja. Ma nu ten kondisons, mi N ta kridita ma nu ten kondisons di faze li pamodi un país ki dadu ma ka ta pasaba di di dos, tres anu, bu sa ntende, sima nos proprius kabra inxina-nu kume pedra i oji nos é un milagri na meiu di osianu, bu sa ta odja. Nton si nu ten un fé grandi, forti, bu sa ntende, independentimenti di rilijion, bu sa ntende, independentimenti di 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 bu seita, whatever, di luta pa es tera, na poku ku ta faze, seja na kualker funson ki bu sta, fla, no, mi é di li, N kre pa li avansa. Ago, bai senpri la avansa, bus fidju ta bai ta nanse la. Es é di la, mas é ka di li. Nu ten stórias di rapatiadu na Brava ki ki é tristi, man. É tristi pamodi bu ta odja kes rapatiadu sta ben, es es kria la, es nase la, es ta ben dentu Brava. Kuzê ki es ta faze, man? Sen ka pega, sen Manxe nada. bebe ô kel ki parse pa es skese más un dia ki a pasa. I i bo komu mensajeru, komu pesoa ki ten ki ten meius di divulga en termu na múzika i i pode faze palestra, workshop, Bu ta kridita ma bu pode faze más ô bu pode faze algun kuza ki ta kria dinamismu la na pa Brava i ta korda pesoas pa pa tipu pa ki atenson volta pa kel ilha la? Sertu mano, mi mi N ta fla-u klaru, mi nha nha sonhu na vida nen é ka é ka ser rekonhesidu na múzika, mas sin komu un ativista, komu un pesoa ki ki faze ben pa pa undi ke bai, bu sa ta odja? Nha nha dizeju sin é faze algu du tipu, ma o ku ta txiga na un ilha, dos anu inda é poku pa bu muvimenta, bu sa ta odja? Pa bu kria un muvimentu, ma N pode fla ma ma Deus o ki ta skodje algen, ta skodje. Imajina, N txiga na 2017, es konvida-m pa aprizenta festival di ses, bu sa ta odja? Grandi, grandi oportunidadi. N pode fla tanbe ma na meiu ki N sta, meiu prufisional, né, komu tékniku kumersial na na inpreza, N pode N pode fala, é un inpreza ki traze kumunikason pa Kabu Verdi, el é é é raís di tudu kel ki nu tene li en termus di kumunikason, txa N fla si, ki é CV Telecom. É un ária ki ki tanbe sta ligadu a mi, bu sa ta odja, é undi ki N kre kria y ki N kre tanbe di djuntu traze algu forti, bu sa ta odja. Pamodi mi N ta trabadja ku públiku, nton pesoas ta konxe-m la i kria ki kuzas ki ka ta fika tipu un iventu di festa no, kria un kuza di mudansa, di transformason. Nton sa ta analiza através di di múzika, futibol, di di otus artis ki pode ten, kria kel muvimentu. Nha sonhu, nha dizeju na mumentu é pa un dia na Brava nu pode ten un marka du tipu sa ta odja, di non so palestra, leba jovens moda bo, bu sa ta odja, N ta adimira-u txeu bu trabadju. Nu sa ta odja li publikamenti, N ta fla-u el, dja nu kontraba antis, dja nu fala alguns vezis na redi sosial, dja N fla-u el. I nu meste jovens ki ka kre so ten ritornu, kre ser el propriu u ritornu, bu sa ntende? Pamodi mi N tirmina skola, N kumesa ta trabadja na voluntariadu, mi N ta fai parti di Korpu Nasional di Voluntariadu te gosi, ku idozus sen resebe nada, bu sa ta odja? Pamodi nha maior ritornu é mi ser Pa es, nton, é kel alegria na kurason di faze, di faze kuza pa krexe, sen di sa ta pega dinheru, un kuza material. Pamodi kel kuza ta volta pa bo. I mi si mi é oji kel ki mi é gosi li, é kel kuza ki, ki, ki volta pa mi. Bu sa ta odja? É o ki joven ntende kel, bu ta ser filis, bu ta ser filis. Prisiza di más felisidadi, más akredita, más konfiansa na jovens, sabe? I, i N ta akredita ma si joven ten isu, pamodi joven ki é forsa i di kualker país. Pa pa dinamiza i pa faze país krexe, kel forsa sta na joven, ma si joven sta kadukadu ô tipo sta ta ten un alma di pesoa idoza, entende? Nunka país ka ta avansa i nu ta fika senpri na lamentasons i evoluson já vez ta fika akén, entende? Gosi kal ki é bu projetu futuru en termu di múzika? Bu kre dja entra na kizomba, últimu trabadju ki bu faze foi foi kizomba. Bu kre sigi es es linhajen ou bo é abertu a otu stilu ki ken sabi ta la e baxu? Sertu, un dexa ki N kre dexa li pamodi o ku ben di un di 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 un anbienti txeu txeu rilijiozu, txeu fé, pamodi mi nhas avó mi ta na zona ki N ta staba na igreja baxu la na Fontianu, Kabesa Karera, nton misa era regularmenti, mi krisma falta-mi so e falta-mi so krisma pa krisma, festa da vida, palavra, tudu, sa ta odja? Nton gosi N ta traze-l tudu pa vida, ta traze un bagaji forti ki N sa odja ta kontise na múzika, rappers ta kai nes kuza li, txa-m fla-m arma bakan desa, ah mi si mi é rapper N ten ki ser rapper, N ka pode faze otu stilu di múzika, pamodi, ya, ok, good, ma bu ka sa faze kel-la pamodi? Pamodi djo kai na kel kaxinha la, su faze otu, algen ta kritikau. Bu ka kre faze kela pamodi? Pamodi bu sa ta atxa ma bo ki é rei, ma kel é bu kastelu i so bo ki ten ki reina la. Bu ka sa faze-l pamodi? Pamodi bu atxa ma bu ta faze-l más ki tudu algen ki sabe faze-l? No. Nu ten ki sai di kaxa. Liberta. Splora. Bo bu ten morna, bu ten batuki, bu ten zuki, bu ten funaná. Si bu ten talentu pa kel, kel ki bu ta toka na funaná é un alma. Un alma bali más ki mundu interu, é ka si? Nton, kel ku ta toka na rap é un alma. Ma bo si bu ten talentu pa faze uns kuzas diversifikadu, bu ka sta fokadu na kel kiston di, ya, pamodi si ki nu ta fla, rappers ten kel kuza la, kumersial, na kel kuza kumersial, kili kila, ma o ku sa ta diminui na un spasu, un teritóriu komu ku di bo, é pamodi bu sta ta kria un inpreza, un instituison ki bu kre labanta-l si so bo. Bu sa ntende? I bu sa ta odja kel kuza ta kontise, rapaz ki ta sta na festivais é senpri u mesmu, i o ku ba odja talentus é txeu. Kuzê? Dja es diskubri segredu, dja es diskubri un sistéma ki kel otu ka pode entra. Bu sa ta odja? Si bu entra, bu ten ki kunpri uns rekizitus. Si bu ka krê, bu ka ta kunpri. I mi, N sta fóra di kaxa. Bu sa ntende? Ami N sta pralén di universu. Mi N sta pralén di es korpu fíziku. Mata korpu, ma alma é sénpri. Bu sa ntende? Nton, é la ki N ta foka. É la. Se pa N kanta i Barbuléta do Jardim pa nha filha sta filís, nu ta kanta-l. Se pa N grava-l, pa N faze-l vídiu, pa N bisti di palhasu, N ta faze-l. Mas, ritornu, sa ntende? É kel ki N sa ta faze na el, se puzitivu. Izatu. Pessoal, lisensa Simão Borges. Si fika ku kuriosidadi di konxe si trabadju, sta na YouTube. É un jovem ki sima un rapaz na konversa, el ten kontiúdu, el ten algu a fla i ki na un konversa di 20 minutu é insufisienti pa tudu kel ki el podia flaba. I N ta kridita ma más ves ma N ta ben tene-l li. Simé i nha suporta si si projetus. Simão, kuzê ki nu ka perguntau li ku ta kria falaba? Ya, em termos di trabalhu resenti na nha kanal di YouTube Simão Borges, do restu tudu é Simão Borges. Nha primeru kizomba ki N fazi foi pa nha pa nha esposa, tene videoclip, nhos ta bai na YouTube Simão Borges nhos ta poi Ela É, Ela É, nhos ta panha, N tene más um tanbe ki é Eclipse, N ta spera ma N ta konsigi lansa-l. Em termos di gospel, txa-m fasi entri aspas, né, nos é obrigadu a a fala lingua ki nos tudu nu ta intende. N tene un trabadju ki é Vive Vida, ka simé? Un trabadju tanbe ten letras forti, di uns trabadjus antigus ki nu fase na Ministériu Shekinah, ki ta da-mi un prazer faze-l videoclip. Nton, N ta spera ma el ta ben sai tanbe em brevi. Si nhos sta ku mi, mi sta ku nhos, i nos tudu nu sta ku Dios. Sal. Nhos fika fixi, foi un prazer tenel li na nha ladu y asin ki é pusivel e ta sta li di novu, ok? One love.